Pakistan itu Rajas Tripura semua Subau. Om hai kono সময় রাখো চুবা জাখা itu kono Subau saya awak ini nafas. Nongni para amchai rogo kaibsuk je wati phai wati ni tuibai nok baikha eba lensle rogo nok rok baikha. Abo nok bainai thai 12 পরিবার তুইলুম নাই thai abo 26 পরিবার খাও. Mungkin norongni nokkhungni wati ni tuibai eba kono property rok aba hai tui rogo kosoi thang samai kya eba nok rok bai debai. Abo tuilum phugo je mane khunui abo debak yak kha khumai ta ke je o rok irok abo je kutok khana chokhuga abo mani rok yak jata norok sorkarni thane norokni bisingte sanmung to tong tabo to jeto sorkarni thane sanmung to jung to sanya borok jungno jini nokbai mani no nugoi chorate iko khopati ongkha abono nongni parani bumung ke thai je jaga nok rok bai mani eba nongni amchai kamini bumung puran dolapoti par hatima tharum jagotan na hatima to puran nin bumung robida tripura man kha ya gitu to hai mai jeng ta boto kiyai jeng usini bagai ja kiyai man kha joto seger bai kha aba hai ke chuba suto juda political party eba NGO aba hai ke kobangma amchai kami aba hai ke chubai tong khiaba aba hai kobang ko khai mane ro mane tini aba tini sibide rojak na agin sibide rojai phayo age to hai ke mai tini no man kha sabone bisingte aba hai chuba jakha tini to tini no ekdom poriskar khaye jeng chuba so khaye jeng jotor sunduk kai jeng roi nongni para roni kharo bosu aba hai chuba so manai tini to obo to riya kha tini no joto man kha nong para baro joto man bai nai man kha joto man bai jak nongni seporiban makha pura sepora man kha lai thangnai salo bai nongni yangni je tuilom man bisingo nongni nogrok aba hai bai baikha khungsu nogrok baikha ani ba khungui bai ke tabu bai ke tonglai jak nogrok nok bai he ono pero ke lok bikiro ma tonglai jak ko tabu nongni je nogrok bai nai rok borok tak khano bode sorona thi tongkho je nok bai nai rok tini to suba mane tama man kha mane exercise khana tama mane man kha tini Rigi nai rok mane bahi ma tong khana rok tabu sugura nongni je amchai kami rok tabu khana bode nok bai nai rok jungjal tongkho mathe ko tau khana dabak de lampa kha ramena kha na khongbusuk nok koi khen nongni je tong mane ani khungnui bai ko tabu sugura je nongni nok khai tong mane jaga ta abo tamaya kho tau khana tui tong kho jara ile tong ya ba nok ko bai da nok ko bai ike ang oro niwo khrai tong ram man ya ta ike pui cha bu keri abu bu keri ba tumnau tangan ni ha abu khrai gram na rok tabu je sorona thi tong mane jaga nongni cha thai nong thai kono jungjal ge tong kuni kebe mong tong kebe mong ro pai bai bla to phai bai ma tini aba hai suba ma ke sungai salai tong ta tini aba hai ke suba su manma bagai nongni khate tamo sana musuk busuk jara tong khaka na rok oma hai man wai cha ma mani cha mal ha amo pa ti ro aku ro mal ha bukan tong ga na rok tini ama hai man tamo sana musuk nini bising tei Kublai teman dol, kusi nong jaga, hai kan angkat nok bai sange ang bino sama tong. tabu Tabang berarti bino tong an bekas nok tamu nok guna sabai, angkong kita nok. Dia coba mana mau bisa sedang main sama kan. Gas tini kai bisuk item rok kai bisuk item rok man rok tini karai itu mungkin mairang, balti, bunda, dinai, gamsa, gola rok satai rok. khastini lukurokno tamo sana musuk nini bising tei Ane bisa tiba, tei kamu tuh nol rok nol musuh ada semua. Nol rok baca bino sama tong, bino tong poin tong naik ba. Tapi sini kena nol tang sini nol tangi tong sini orang ke tong sana kering naik, kain kasih. kena rok
गभर्नमेन्ट थानि ताव सानमों दंनाय नों ताबो हामबा सरकार रखनो नग बाङै सुबा सुबसे दै जानाय जाय दाके दरबो दखान जाय và thà ra này có cái gì khác có nó càng bay cái là hạ cái như quay bagan hundi labar bagan hundi ini don kai ja ro kali phang ro ko kai ja bai ma ro bui ko ro hai laga to bai la no bai lang ma ba cái sor bo hara mal mata ko ting ma ha bung tok ni ha नों ने आमचे रग ताबुक जे नक बायजाक रग एबा बरक ता खनो बदे जे नक बायजाक नक तांगै तंखो ना सरनाथि तंखो ता खनो baksa ma tirok la ha je no khuni ro wa khunsa bai khante khunsa chole ma ro ke ni khunle chole ro nang nai tambaro corona thi tong chole no ko bai ni se tang mai ya jor posto mosto kai tin no no kupra pasa khai pha ma tong le oro pha no ma tang ha mal ma ta tom puro ma sam su na bono pha to ma khai na नोंनि जुंजालनि जुरागो तिनि सुबा सुमान माने ताबो ता माने बागजा खाना रं ta chuba suma mani to bunda mal ha tiang mal ha pung mal ha hal mal ha ata ro ka ti ro khai ge puila sang bu mai ro tin chama ka तिनि आबाय के सुबा सुमाने बासु जुराते नोंनि खाते सेटिफाइसन जागाबो तै लुकरनो ताबो साना मुसु puila no bai por ke makal ha ta ro kisa ba ngo mama ni ba kisa bukhazo to santi the ang sai tung ja ya bro bu bai le sem kisa khas ru ai mai ja ta तिनि बासु रक सुबा सुमान खाना नोंने आमसाइनि लुकुरक sini raima amsai ni pusasi poribarok coba semua नोंने तिनि रयसा बारि Raishya bari al kabu ताबुक जुंनायनि थाखाय के जों जुदा जुदा आमसे ताबुक नंखा बुरुंगाने इएम आरनि ब जुदा जुदा थायो आबाय के न सुबाय दङ जे न फुबाय जार न आमा तुइ तामा साना मुसुंनो र coba mani to baksa no ni rang hai tong bai ha baksa maya ko da ro sing sa ko hai tong ta दारानबो मुखे di kumar kumar नोंनि काबिनि बुङो onon to hori para बेलनका न फंबुसुक न कोइ खेनंनि जे दं माने ani khungnui pai hangko ताबुक जुरा जे नोंनि नक खाय दं माने जागा ताव खरा तुइ दं ख जुरा tong ya ba no ko bai ba नक को बाय ike ang oro ni wo khai tong ra man ya ta ike puisa ku kiri abu ku kiri ba no tangan ni ha abu khai ra न रक ताबुक जे सरना थि दं माने जागा नोंनि चाथाय नों थार कोनो जुंजाल गे दं कुनु केबे मंगतं केबे मंगतं pai bai bla तो फायबाय maru तिनि आबा हाय सुबा makai sungai salai tongta तिनि आबा हाय के सुबा सुक मानवा बागै नोंनि खाते तामो साना मुसुक बुसुक जरा तं थका न रक अमा हाय मान wacha mamani isa mal ha amo pati ro aku ro mal hata बुखार तं थका न रक तिनि अमा हाय मान